Алтай аймаандағы Хара хустанах лагерінде Хакасияның алтын чыындызы смена пӱӱл тоғызынҷы чылы тоғынча. Андар олғаннар прай республикадаң кил парчалар. Че андағ ӱлӱс прайзына ла тӱспинче. Оолағас-хызыҷахтар ӱгредіг чылында аймах марығларда, олимпиадаларда паза наука-практикалығ конференцияларда аралазып, чахсы чидіглер кӧзідерге киректер. Андағларның санында Асхыс аймаандағы Ис аалдаң килген Настя Кужакова. Мин олимпиадада араласхам, математиканың, литератураның, орыс тілінің, анаң обществознаниенің, ну, кӧп предметтің, математикада мин пастағы орын алғам, анаң мин Альтаир Хакасияда полғам физмат сменада, анда мин кӧп наа піліс алғам. Хара хус лагерьде кӱннің сай хайдағ-да наа чапсых ниме иртірілче. Пӱӱн Национальный банктың тоғынҷылары олғаннарға ахчаны хайди ӱзӱрлирдеңер, хорадардаңар паза парыс алардаңар чоохтапчалар. Удаа республикада чуртапчатхан чоннарның пірігістері кил парадырлар. Полғаны ла позының культуразынаңар чоохтапча. Театрлар хынығ ойыннар кӧзіт парыбысчалар. Хакас хазна университедінің ӱгретчілері олғаннарны олимпиадаларға тимнеп, ӱгредіг курстарын иртірчелер. Ідӧк мында халых чуртаста ӧткін араласчатханнарның школазы тоғынча. Чайаачы кӧңніліг олғаннарға устарын тилідер оңдай пар. Спортха улуғ хайығ салылча. Мин волейболнаң айғасчам. Беркутта аймах пасха ойыннар апарылча. Пістің отряд пасха отрядтарның хыринда ӧӧн кӱстіг. Позын пастағы, ікінҷі, ӱзінҷі орын республикада алғам. Олғаннарнаң тоғынчатхан кізілер, вожатыйлар паза воспитательлер ідӧк чыл сай килерге кӱстенчелер. Іди полза, оолағас-хызыҷахтарның оңдайларын сизінерге, оларнаң пір тіл таап аларға ой. Ӱгретчі тоғызын таллап алған чииттерге анзы кӧп піліс паза кӧнігіс пирче. Наталья Сагалакова Хара хуста ӱс чайғы тоғын салды, пӱӱл университет тоосты. Мин сағынчам, позымның тоғызымда мин пос палаларымны хайзын ӱгредем, мин оларды улуғ синге кӧдірем, полар, пу лагерьде даа, может, ыс алам палаларда. Хакасияның алтын чыындызы смена 21 кӱнге кӧріл парған. Ол волонтёрлар чылына паза Хакас Республикада чарлалған ӱгредіг чылына чарыдылча. Аның тоғызын хайығда тутчалар Национальная политика министерствозы паза Хакас Республиканың Халыхтар палатазы.